Yoˇsehꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve yoˬ. Yawˇ a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ na g'a htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ na g'a ve pa haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ na nyi, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-o. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le, teˇ hpawˇ le le lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ.